Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 5 tarík January 2026, aijjar hóboror surkí. Bangladecór búçor zimmadar aros Rohingyar kemp hoddinolla bon goríbou. Bormar militarir elan, ziyólor manúic eri dibou. Malaysia zaibar kucíc, Bangladecór hátot Rohingya giraftar. Amerikar hókumotor giraftar Venezuelar president Chainar hosurban. Myanmar NUG toiyari militari hótom goríbar elan. Amerikar hókumotor elan, ziyólor manúic eri dibar Bormar hókumotore aros. Rohingya refugee kemor zimmadaror aros, nizor hókolla báfi milibar. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór hókumotor Election Commissionor zimmadar Mister Abul Fazal Sanaullah torfóttun Bangladec Cox's Bazar cóoror modde boitókot mocuwara goijjé de íbar modde Joint Force Operation solai zaibolla buli búçor age de búçor fisé Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemore hámicalla hoddinolla bon gora zaibo buli yó Election Commissionor zimmadar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Endilla honó uggwá Rohingya búçor modde cámil ói no faribálla de, endilla honó uggwá Rohingya ókkole hóraf ham de, endilla hátiyar de, endilla election búçor uore perecani foóñs de, endilla kisimor ham horosor uore lorasora gorí no faribálla buli endilla kemore hoddinolla búçor bade de, búçor age de, búçor hañsé hañsé dinor modde nera gola bon gora zaibo buli yó Election Commissionor daittottún Cox's Bazar Joint Force loi operation gorí zaibo de íbar modde mocuwara goijjé de yíanor fúañti. Héndilla ze honókiye bút íbar modde luksán de, perecani foóñs de táke de óile ítara refugee kanun loi action loi sáza di zaibo de yíanor fúañti. Héndilla Cox's Bazar elakar modde asé de honó uggwá Bangladeci manúic yó búçor modde héndilla musibot foóñs de óile fura decóttolla perecani foóñsi zaibo de yíanolla buli búçor hálot íbare beca beci diyan diyana zaibolla de Rohingyar kemore hoddinolla bon gora, sil gora zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing torfóttun January 4 tarík 2026 Bormar azad óiye de din íbar modde héndilla bekusur manúic de, neyari de, siyasi de, héndilla bout kisimor mafon loi ziyólor modde bon gorí raikíle, zinore 5-6 bosór, 7 bosór foijjonto ziyólor hókum goijjé, zinor modde héndilla manúic kún gora, héndilla rape gora, héndilla bekanun dhail loi mila zula, héndilla hórafi ham gore de manúic ókkol ziyólor bútore bondi asé de hítara 6000 uore foijjonto ziyólottún manúicore rehái gorí eri diyé de. Ere bútore USDP r zibá military hélaf abas tulí de Minister Ray Twain ore de héndilla zin niki Bormar bútore celebrity ókkol military hélaf abas tulí de hítarare yó aziya kessú eri diyé buli yó Military Council e elan goijjé de yíanor fúañti. 6000 uore foijjonto Bormar azadi dinor modde manúic eri diyé de ere bútore baár decótta yó 50 zon asé buli yó military ye elan goijjé. Héndilla eri diyé de manúice ze honókiye abbar héndilla hórafi ham gore de óile zin niki baki ziyólor bútore asé hínottú muúmikká aró baraiyóne ziyól mari zaibo buli yó military ye elan goijjé. Bormar bútore cánti democracy boni zaibolla buli military ye bút gorí de íba decótta ókkolore bút di zaibolla yó aros goijjé. Yían óiye de military Myanmar report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore dalalor cikar óiyone búçor laine, doriyar laine Malaysia zaibolla ruwana loile héndilla Rohingya refugee kessú Bangladeci manúic lóti miliyóne héndilla 300 hañsé foijjonto Rohingya ókkol búçor laine Malaysia zaibolla ruwana loile thaimor modde Bangladecor hókumotor navy zibá ISPR, Inter Service Public Relation buli hoi, héndilla hókumotor navy daittottún operation solaiyóne Saint Martin hoóde zaga yíanottún 270 zon uore foijjonto Rohingya de, héndilla kessú Bangladeci manúic de, héndilla dalal loi cúfa lage de héndilla 10 zon foijjonto manúic giraftar goijjé buli yó navy torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Ar hítara doriyar laine bekanuni Malaysia zaibolla Ruwana loi de ei Rohingya inore kanunor torof talac gorí action loibo de yíanor fúañtira dalar loi na taallukot lage de héndilla 10 zon ítarare dalar loi sobut loi fatto óile murhaina sáza di zaibo buli hoiyé. Ehónor thaimor modde Rohingya ókkol beca beci Malaysia de, Indonesia de border line atarafot decót zaibolla din bodin toiyar lodde híyanor fúañtira. Kemor halot beca beci din bodin hóraf ói aiyér de híyanor fúañti Rohingya ókkol bordac gorí no fari border line Malaysia zar goi héndilla yó beca beci asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or toroftún Venezuela loi na lamba thaim foijjonto perecani de lorai fúañse de héndilla halot loi mukabela gorí na Amerikar hókumotor military toroftún operation solai na Venezuela President Raza Maduro de híbar uore ratiyar thaimor modde dóri na Amerikar rastan New York or modde loi zai na nicar de héndilla decór bútore kún hórabi zulum goijjé de mafla loi na moddima kúille de íbar modde New York ziyolor modde híbare bon gorí rakíbo buli yó Amerikar hókumotor Foreign Minister Marco toroftún elan goijjé de yíanor fúañtira. Venezuelar president ore ehónor thaimor modde Amerikaye bon gorí raikké de halot loi na UN Secretary General Mister Antonio Guterres or toroftún zoldi UN Security Council or modde boitókor sáñte mocora gorí mafla yíanore hól goríbolla de China President Jinping or toroftún héndilla Venezuelar president ore bon gorí raikké de íbare honó hosóri sára zoldi íbare de íbar uore eri dibolla aros goijjé de híyanor fúañtira. Amerikaye duniyar kanunor hélaf goijjé ar decór razare héndilla operation solaire zinda dóri loiyon yían ekkán kanunor hélaf buli yó China, Russia toroftún elan goijjé de yíanor fúañtira. Venezuelar President Maduro re mumikká eri dibolla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim o aros goijjé de yíanor fúañtira. Ehónor thaimor modde mumikká mafla yíanor zoriya dhoóñr halotor modde lorai foida óde héndilla muckilotor mukabela gorí za foribo de héndilla húciyari China de Russia ye de de híyanor fúañtira. Ehónor thaimor modde Amerikaye lorai goríbolla no sár decór bútore mumikká héndilla uggwá Amerika loi taalluk raké de héndilla uggwá hókumot bañdí decór bútore kanun solai zaibolla toiyari loibo buli yó President Donald Trump e elan goijjé. Yían óiye de US report. Myanmar NUG hókumotor toitta President Juwa Lashi lar toroftún 78 bosór Bormar azad óiye de din ibár modde military ye ettorfiya power rakí decóitta ókkolore gulami zindigi de beca beci zulumor zindigi háratte. Kintu azad óiye na federal democracy de decóitta ókkole niyóc fade endilla torika loi na military hóde ibare Bormar bútottin hámicalla hótom gorí za foijjonto lorai gorí mumikká federal democracy boni aibolla buli NUG r hókumotor toitta President Juwa Lashi lar toroftún Bormar decóitta ókkolore aziya aros goijjé de yíanor fúañtira. Military gulami zindigittú azad ói na public e saá de héndilla federal democracy boni aibolla de mumikká military hóde ibare honó halotor modde Bormar modde zaga no dibolla de ar Bormar modde military hóde ibare honó halotor modde power rakíto no dibo ar power táito no dibo. Military rule loi ham gorí de héndilla system loi na NUG ye kucíc gorí zaibo ar Bormalla buli mumikká ettefakor sáñte miliye na democracy r torof ham goríbolla buli decóitta ókkolore modot goríbolla aros goijjé. Yían óiye de NUG report. US President Donald Trump or hókumotor Foreign Minister Marco toroftún Bormar bútore federal democracy boni aibolla buli Bormar azadi dinor modde Amerikar toroftún Bormar decóittar fúañti democracy saá de hítarar fúañti hámica abas tuli modot gorí zaibo buli hoi Amerikaye foila bar cúrur modde Donald Trump power aiyé na elan goijjé de yíanor fúañti na Bormar decóittar fúañti hámica Amerikaye sáñt diyé na modot gorí zaibo de yíanor fúañti na Military Council e decóittar zimmadar NLD State Council or Daw Aung San Suu Kyi de NLD President de héndilla zimmadar ókkol beca beci manúic ókkol bon gorí raikké de ítarare honó hosóri sára zoldi eri dibolla de Bormar bútore democracy boni aibolla de military ye kotole am zulum ókkol gorí de inore zoldi bon goríbolla de military ye power kop gorí decóittar uore lagatar zulum gorí de yíanore honó halotor modde Amerikaye maf no dibo ar Bormar decóittar fúañti hámica Amerikaye modot gorí zaibo buli hoiyé. Yían óiye de US report. Bangladesh Cox's Bazar 33 gán kemor bútottin 10 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ókkol 8-9 bosór foijjonto ferecani hálotor modde mukabela gora foredde. Ei Rohingya refugee ókkololla nizor decót right loina hókkor azadi loi zai faribolla buli kemor bútore bani diyé de zimmadar na aziya mocora goijjé de zibá Bormar azadir din 4 tarik January 2026 or modde Bormar azad óiye de din ibare yadgari goijjé de yiánor fúañti na Rohingya refugee kemor bútore zimmadar ókkol asé de hítarattú hottún héndilla Rohingya zatir beggín sollukor sáñte mili Arkanot zai faribolla de, Arkanor azadire faibolla de, Bangladec hódiyan toitta hísabe refugee fori tákileyó nizor dec, nizor gór, nizor right hódiyan Borma Arkanor modde Rohingyalla buli ehónor thaimor modde hók faibolla buli ettefakor sáñte Rohingyar youth de generation aiyé de hítara beggín mili sollukor sáñte ham goríbolla buli kemor bútottún bani diya giyé de zimmadar hottún aros goijjé de yiánor fúañti ehónor thaimor modde nizor Arkanor zobinor hók right ore faibolla ettefakor sáñte mili na alim hásorot noforot koum dormo zat forok no gorí beggín sollukor sáñte mili Arkanor azadire faibolla sollukor sáñte ham goron beca beci zoruri de. Implement no gore. Añára ehón community re hope an di faijjum, añára fottí ekkán hamore basic level, mani lamattuloti or mikká zade ziyán system asé, down to up leadership system, yiánore implement goijjum, koume ziyán sa, yián be añára goijjum hoiyére acá yián añára koumore di faijjum. Añárattú ekkán ciz buza foribo de kiyón hoile yián añárar dec no, yián añárar zomin no. Yián óilde arekkán decor mazé añáráre tará rahám gorí, korom gorí, ore asór diyé de ekkán zaga. Éilla arek zonor zominor mazé aiyóre directly politic gorá no za. Toi politic zodi gorá dóri gile yián e decólla buli ore bála no. Toi añára yó saidde e decór public ar hókumotor interest or baire no zaibolla. Etolla buli añára civil society hoó de baiye, koumor diplomatic activities zin asé, peaceful method loi inore ham gorí fare. Etolla añára political platform hoiyóre e decór ziyán loye no sa, en ham goríbolla añára no sair. Añára sair, fottí ekzon e decór public óite, hókumot óite, ziyán añáráre positively deké, ze cizor zoriya añáráre bála nozore deké, e cizsanore samne rakí, añára mumikká zaibolla buli ore, añára civil society organization hoiyóre rakí. Ehón Rohingya koumor mamalar solution ziyán loi ore aibo, koum yó yián sar. Toi ehón Rohingyar mamalar koumor ziyán niki Rohingyar issue asé, yiánor solution or torof zaito saile, fottí hotá hoi feliyo no fare, fottí hotá no hoiyo no fare. Ze ciz niki Rohingya koumottú lager, yián uggwá dulunor fuaye zane. Toi acá gorí añára ciz yiánore ze zebabe ze ektor mazé gorá za, e ektor mazé gorá zaibo, bete mesu galla gaile yó sói no dóre de tolla, añára time or entezar goijjum, óile ekkan international law r bútore táki ore, Rohingya koum fottí zonor demakor mazé ziyán asé, ciz yiánor mazé zaibolla añára cesta goijjum. Ere Rohingya koumottú añárattú ekkán cizore buza foribo de hondilla, uggwá representative body óiye mani, al óibaye goribo, zal óibaye goribo, mas óibaye saibo, keti óibaye goribo, en no. Ze ze ham gorer, e ham goribo, añára zare zentu fari entu suzuk diyum. Kessulla dinor mazé boiccum, kessulla raitta boiccum, kessulla bon kamara bútore boiccum, ar kessulla ore public loi boiccum. Toi lekin en no de. Nizor hók, nizor right azadilla no báfedde óile Rohingya ókkol beca beci din bodin luksani hálot de ferecani hálotot mukabela gorá foribo de híyanor fúañti beggín sollukor sáñte mili Arkanlla bafon zoruri. Yián óiye de kemor report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soya, fóñsoya, like, comment, share goróya, hóbor fúnoya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun dehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Noya bosór ibár mazé Rohingya ókkolore Allah pake hefazot.